Chwng thanai 1 week romwi nai je para para o habwi jwngjal lukurokni abono nainani bagwi baksa jaga lama hamya, baksa jaga twi ma nwngya, baksa jaga school ni problem, abo hai joto jaga o no thang thangwi chwng beraiwi naiwi visit khai tongo. Obo haino thanai ni dino chwng Pochim Kunjo bon rok chwng thangwi naikha. Obo hai khe Pagra bisi rok chwng thangkha, Mare Haduk rok thangkha. Tini khe haino hai chwng Rosras Nogor tai Jolai Tisa kisa park chwng tini thangwi visit khaikha. Thangmani pore dirgo din romwi lukurok watwi nokbar phaimani bai lama rok belai hamya condition o. Aborokno chwng naikha, naiwi lukurok bai bo malaikha, bongni jwngjalni kokrok khnakha. Pasapasi kwbangma borok chukya wngwi tongo, financial assistance rok nangwi tongo, sak sori hamya wngwi tongo, borok bai bo chwng malaiwi borokno chubanani bagwi ang borokni bagwi process o khlai tongo. Bwskangni salo chwng je government ni je process tongma bai chwng aborokno implement khainani digi thangnai, chaitoknai, tei khwbo khlaijaknai hai se. Belai khe hambai ma rwo, tinini salo chwng visit khai tini. Chini logi Tipra Mothani block president tongo, Tipra Mothani block ni vice president tongo, kaini kaitham VC ni chairman rok bo tongo. Hwnkhe abo hai kheno pasapasi chini youth ni leaders rok, warriors rok bai thangwi no chwng visit khaikha. Obo hai khe chwng joto VC je RC constituency o tongmani chwng bwskangni week rogo complete khainani bagwi chini target. Complete khaibaiwi je je proposal lukurokni jwngjal chwng je swi tubbaimani oborokno chwng note down khai DM ni thani chwng malainai, boni pore state ni ministers rok bai chwng malainai, boni pore BDO ni through twi je samung khlaijakna tongmani VB-G RAM-G ni bisingtwi bo chwng khlainani bagwi chaitokjaknai hai se. I hope Ramchandra Ghat constituency no chwng taibo agok rwthini lukurokni jebabe support hamjakma manwi tongo bwskangni salo taibo kaham khe develop wngmanai, tai je jwngjal tongmani aborokno chwng solve khaimanai. Hambai.